Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Sanmdi 15 Fevriye. Dan bilten tanto, travay pour fer monte oter danm La Gogue in ariv 3.1 met e i ekspekte konplete ver lafen Zen sa lannen, kot i pou vin 6 met. En lot group fanmir ganny lakle zot lakaz kot vilaz La Fosse Anse Boileau. Lotorite por i fer serten sanzman lo lasose La Digue avek bi annan plis lord e asir sekirite bann pasaze. Premye ka lanmor avek coronavirus in konfirmen Lerop. Bilten an detay, travay pour fer monte oter danm La Gogue in ariv 3.1 met e i ekspekte konplete ver lafen Zen sa lannen, kot i pou vin 6 met. PUC i dir ki sa retar en mwan kot proze i sipoze konplete an Me, i akoz lapli ki pe tonbe detanzantan. Anmenmtan, sa lakonpannyen pe ofer vizit pour bann etidyan segonder pour sansibiliz zot lo lenportans konserv delo. Premye group etidyan pour fer sa vizit ti en ventenn zenn sorti lekol segonder Rivière Anglaise e Beau Vallon. Zot ti pe swiv leksplikasyon responsab proze kot PUC, Erna Victor, ki ti pe donn detay lo progre lo sa proze e atir latansyon bann zenn lo bann travay dan divizyon delo e konstriksyon ki sa lakonpannyen i ankouraze. Sa vizit ti vreman enformatif, mon'n aprann bokou keksoz lo danm La Gogue, ki mannyer ganny delo, ki mannyer distribye delo, e ki sa bann konstriksyon ki pe fer, e mon ti a kontan travay la apre. Vizit ti plen lenformasyon parey in dir, nou'n aprann bokou nouvo keksoz, mannyer danm La Gogue ganny delo parey in dir. E vi ki enn mon bann career choices i structural engineer, kekfwa lefitir mon a zwenn proze kekfwa. Dapre Manmzel Victor, travay pour elev nivo danm La Gogue in ariv 3.1 met, avek plizyer lezot travay dan sa lantour ki preski fini konplete. PUC ti ekspekte fer monte nivo sa danm par 6 met par Me sa lannen, me letan lapli in retard en pe travay. Spillway li menm, nou'n ariv plis ki 80% konplet, e nou'n konmans louvraz lo intake tower, from dernyen vizit, louvraz pa ti ankor byen konmanse, e an se moman, parey zot kapab war lo site osi, nou'n konmans fer monte nou embankment par sa additional 6 meters, ok? La an se moman sa louvraz, nou pe konmans fer par anndan avan ler nou konmans fer downstream. So, upstream, for now, nou'n ariv apepre 3.1 met. Ok? So, selman, parey labitid avek embankment ek louvraz later, i en pe difisil pour ou kapab kontinyelman fer sa louvraz akoz lapli. Ok, nou pe ganny en ta lapli an se moman, e sa i met en pe retar dan nou louvraz akoz nou pa kapab fer louvraz later at least en de zour apre ki lapli in tonbe. Proze lo danm La Gogue i ekspekte ogmant son kapasite par 60%, kot i pou aprezan pran 1 600 000 met kib delo a en kou 187 milyon roupi. Toudmenm, PUC in konfirmen ki sa retar pou napa okenn enkonvenyans ekstra lo konsomater akoz zot annan lezot provizyon. PUC, parey labitid, nou fer maksimonm posib. Kot si nou war, par egzanp, proze la pe tarde, nou annan nou bann lezot proze ki an mars, kot nou pe store ekstra delo ki La Gogue an se moman li pa pe kapab store. So, nou annan nou bann stasyon desalinasyon osi ki pou provide sa mankman ki kekfwa nou larivyer pa pou kapab donnen. E mon krwar pou napa okenn problenm pour nou bann konsomater. Letan ki proze i terminen lafen Zen, PUC i ekspekte konstri en stasyon tretman delo lanmenm obor ki ekspekte retir presyon lo stasyon Hermitage. Non, treatment plant li, i sipoze konmanse petet boner Zen, selman li pou pran apepre en an pour konstri. So, once proze lev danm La Gogue i fini, nou pou still kontinyen transfer delo stasyon Hermitage pour li ganny trete. Selman once ki nou proze stasyon tretman La Gogue i konplete, la ki nou pou konmans servi sa enn la pour nou tret delo. PUC i dir ki pour le moman zot napa plan azout nouvo sours lo stasyon tretman Hermitage apre ki sa enn La Gogue i konplete. 18 fanmir ganny lakle zot nouvo lakaz kot Vilaz Trezor Anse Boileau. Sa proze in kout en pe plis ki 10.4 milyon roupi. Madanm Marie-Céline Louis i eksplor son lakaz. Pour li, son rev in vin vre apre plizyer lannen ki'n kontribye e pasyante. En lakaz trwa lasanm lo dezyenm letaz. Apre 23 an ki mon'n atenn pour mon ganny lakaz, i dir ou plito tar ki zanmen, pa zanmen dezespere dan lavi, sa ki Bondye in bless pour ou, en zour ou pou resevwar. I en gro kado pour mwan, mon pa ti ekspekte si ozordi Valentine's Day, mon pou kapab resevwar en lakle lakaz, trwa lasanm pour mon antre ek mon fanmir. Akote, Madanm Marie-France Lucas i esey ouver son tirwar ki paret en pe sere. I dir ki annan 27 an depi ki i pe esper en lakaz. Tre difisil, kot mon ti pe reste, i koule, koule, ti koule. Pa konnen ler lapli tonbe, pa konnen kot pou ale, ki mannyer pou dormi aswar, degre lakaz i koule. E la ki ou'n finalman ganny ou lakour, petet mannyer ou santi? Happy. Isi kot Vilaz Lafous Anse Boileau, i deza annan de blok flat. Sa de madanm i parmi en group 18 fanmir ki pe antre dan sa trwa nouvo blok flat ki fek fer. I konpri sis lakaz de lasanm e 12 lakaz trwa lasanm. Dan en seremoni yer, zot ti resevwar zot lakle. Dan son ladres, Minis pour Later, Lakaz, Lenfrastriktir e Transpor lo Later, Pamela Charlette, ti dir ki demann lakaz i reste o, me zot pe fer zot mye pour asiste bann fanmir. Minister i konsyan ki distrik Anse Boileau i parmi enn bann distrik kot sitiasyon lakaz pa agreab. Pandan legzersis pour met aplikan lo sistenm pwen e osi preparasyon pour alokasyon, minister in konstate ki plizyer aplikan pe byen fer zot kontribisyon anver zot lakaz. Parmi i osi annan aplikan ki dan bedsitter avek bann gran fanmir pour plizyer lannen. Bann fakter parey pa'n fer louvraz komite alokasyon fasil. I kler ki avek resours ki limite, nou pa pou kapab ed tou dimoun an menm tan. Lenformasyon ki'n ranmase pou permet minister pour pli byen planifye kote pou fer plis lakaz e ki distrik ki bezwen lakaz i pli o. Answit, Minis ti devwal plak komemoratif ansanm avek Prezidan Danny Faure. Sekreter Prensipal pour Lenfrastriktir, Yves Chopy, i dir ki sa proze ti konmans lafen 2017 e zot in ganny en pe retar pour konplet li. Dan 6 mwan pase apepre, bann blok lakaz in pratikman fini. Me selman akoz i annan sa konponan en sistenm tretman desarz, ki nou annan sistenm tretman desarz lo bokou bann nouvo estate ki nou ti pe fer, akoz pour nou evit bann problenm ki'n gannyen dan lepase. E sa bann sistenm tretman desarz nou ti fer en tender separe pour enplimant zot. E se sa ki fer ki nou'n ganny retar pour kapab allocate sa enn proze la. Akoz nou ti fer en package pour trwa lot dan bann diferan proze 24/24 ki nou pe fer. E se sa ki'n fer nou ganny en pe retar. Sa proze in kout en pe plis ki 10.4 milyon roupi e in fer par lakonpannyen Saifu. Lotorite por in fer serten sanzman lo lasose La Digue avek bi annan plis lord e asir sekirite bann pasaze. Parmi bann sanzman, aprezan i annan sekirite ki kontrol sa ki vin lasose, parey bann lakonpannyen ki lwe bisiklet, e osi en landrwa debout pour lazans vwayaz oubyen reprezantan lotel ki vin zwenn kliyan in osi sanze. Konzesyon lo lasose La Digue in touzour en konsern pour lotorite por e lezot biznes ki servi sa landrwa. Sirtou letan i annan plizyer bato ki vin debark kliyan anmenmtan. Lezot dimoun ki vin rod lavi lo lasose parey bann ki lwe bisiklet avek touris, osi i fer keksoz vin pli grav. Me keksoz in sanze la, zot pou napa drwa antre kot lasose. Enn bann rezon akoz ki lotorite por pe anpes zot vin lo lasose, akoz i annan konplent ki zot vin harass bann kliyan, parey nou dir an Angle, ouswa zot ganny konsidere konman en nwizans dan sa landrwa. Pour kapab enplimant sa, zofisye sekirite in ganny mete dan larantre lasose. Bann reprezantan lazans ouswa lotel osi in sanz plas debout. La pour le moman nou ale, i oke, akoz i flow, nou kliyan i ganny soswar nou, i nepli sa konzesyon parey avan avek manrmay bisiklet. Sel keksoz ki nou pe demande la, se en pti kouvertir, akoz lapli soley, nou ladan menm. Bon, selman la pour le moman i oke. Tou fason, lotorite por dan son plan amenazman pour La Digue, i annan lentansyon agrandi sa kouvertir lo lasose, sa i ava annan plis lonbraz pour pasaze. Lenstiti Teknolozi Sesel, SIT, e SPTC in formaliz korperasyon ant zot, sa atraver en lagreman ki le de kote in sinyen Zedi bomaten kot SIT. Sa lagreman pou permet formasyon plis etidyan SIT kot SPTC e osi anvizaze ki i a permet SPTC ganny plis travayer Seselwa alavenir. Sa seremoni ti deroul dan prezans manm board SIT e SPTC, bann o zofisye le de kote, osi byen ki reprezantan Minister Ledikasyon e Devlopman Resours Imen e etidyan SIT. Latelye mekanisyen SPTC lo Lari Latanier. Aktyelman, i le sel latelye ki repar bann bis SPTC lo Mahé. SPTC i anploy en santenn mekanisyen ki lamazorite i bann Endyen, eksepte anviron en kar ki Seselwa. Par kont, ou a kapab remark plizyer zenn dan sa latelye. Sa i bann apranti mekanisyen sorti Lenstiti Teknolozi Sesel, SIT, e osi bann apranti ki lo progranm devlopman konpetans Departman Lanplwa. Pli tar, bann etidyan segonder ki lo progranm TVET pou osi zwenn zot. I annan plizyer lannen depi ki SIT pe anvoy son bann etidyan, sirtou bann ki fer letid Motor Vehicle Mechanics kot SPTC. An mwayenn, a nenport moman, i annan anviron 10 etidyan SIT kot SPTC. SIT i dir ki i annan bokou demann pour sa kors tou le lannen, par egzanp, bann kors apprentice, kot etidyan i fer plis letan dan landrwa travay. Sa lannen zot in ganny anviron 80 demann, e ladan zot in annan plas pour anviron 20 selman. E la, le de parti in vwar nesesite pour formaliz sa kolaborasyon. Lagreman ti sinyen par Depite Sef Egzekitif SPTC, Msye Maxwell Julie, e son manager senior pour formasyon, i Msye Matthew Boniface, e lo kote SIT par son direkter, Msye Hubert Barbet, e chairman son board direkter, Kolonnel André Ciseau. Sa lagreman ti en linisyativ SPTC. Tar lannen pase ki nou Minis Ledikasyon, Madanm Jeanne Siméon, ti nouvo prezant sa avek Kabinet pour ganny approve. E mon ti la prezan avek mon PS Tertiary Education, pour nou defann, pour nou donn leksplikasyon, rezon det, e eksplik Kabinet benefit tou le de parti ti pou resevwar. E nou'n bou fer sa. Tou le lannen nou annan etidyan ki pe etidye lo apprenticeship program ouswa full time, ki al work attachment laba. E SPTC i en partner ki tou le lannen, ler nou fer nou graduation ceremony, fer sir i award nou bann best performers lo motor vehicle engineering. So alors, sa relasyon toultan la, e mon pa kapab donn en figure ki kantite manrmay egzakteman ki al laba, me selman mon konnen pour dir i annan en bon pe manrmay. Prezan kestyon i reste, si zot in ganny anploye ladan. E la petet sa lakor i pou ed nou pour fer sir pour dir nou, i annan sa follow up, e SPTC osi zwe son rol pour ankouraz sa bann zenn. Bann staff SPTC par kont i ekspekte benefisye avek formasyon teorik ki SIT i fer. Malgre ti egziste en kolaborasyon, me selman nou ti anvi fer li pli formel e dan en fason pli organize atraver sa MOU. I vre, premye de lannen nou'n annan serten manrmay ki ti vin fer attachment, me selman la nou pe al fer li, parey mon pe dir, bokou pli gran, bokou pli larz, bokou pli ekstansif. Dan lesans kot nou ti a kontan annan plis exposure ki manrmay SIT i gannyen kot SPTC, bann travay ki annan, espesyalman la ki SPTC in reorganiz landrwa travay. Nou osi annan nouvo scheme of service ki an plas. E si oule, nou le ankouraz maksimonm bann etidyan pour pran en karyer avek SPTC e evantyelman devlop en long travay, leksperyans avek SPTC. Lo kote performans i mix. I annan en bon pe manrmay ki serye, me selman i annan enn de osi ki, ou konnen, parler pa tro serye. Me nou, pour nou, nou ti a kontan ki manrmay i pran plis lentere dan zot letid. Konmans mazin seryezman lo en karyer. E nou ti ava voudre kapab annan en pe plis Seselwa, si oule, pour permet en balans dan lakantite etranze ki'n anploye egalman avek Seselwa. Lannen pase, SIT ti ganny rekonnet par Lorganizasyon Nasyon Zini, UNESCO UNEVOC, konman en lenstitisyon vokasyonnel inovativ. E lo sa laliny, enn bann proze ki SIT e SPTC pe al kolabor ansanm, i enn kot SIT pou ed SPTC pou kolekte delo lapli ki pou servi pou lav son bann bis. SIT osi ekspekte fer enn sa proze apele rainwater harvesting, ki pou osi servi dan son bann latelye. SPTC osi ekspekte fer SIT kado en masin bis ki son bann etidyan pou kapab servi dan zot bann letid pratik. Sa sinyatir i osi tonm dan kad plan stratezik SIT pour 2019-2020, kot in konmans en prosesis pour etabli bann partenarya avek lendistri e osi bann lorganizasyon non-gouvernmantal e lenstitisyon edikasyonnel ki Sesel konman aletranze. 19 zanfan sorti dan kat fwaye, kat diferan fwaye, i ganny loportinite pour ogmant zot konesans dan langaz franse avek bann kour ki Alliance Française i ofer. Se lasosyasyon Lions Club e Soroptimist ki pe sponsor sa bann etidyan ansanm avek Alliance Française avek bi promouvwar ledikasyon dan tou le trwa langaz nasyonal parmi bann zanfan. Manm Melvin Jones Fellows, pli byen koni konman Lions Club, i met bokou lanfaz lo ledikasyon zanfan. Pour dezyenm lannen konsekitiv, sa lasosyasyon i sponsor 17 zanfan pour laklas franse kot Alliance Française. Sa bann zanfan i sorti dan kat diferan fwaye lo Mahé, Foyer de la Providence, Foyer de Nazareth, Foyer de la Solitude e Vilaz Prezidan. Sa bann zanfan i aze depi 4 an a 17 an. Sa bann leson i kout 51 000 roupi pour en lannen. E prezidan pour Melvin Jones Fellows, Msye Doraisamy Pillay, i dir ki bann manm klib i kontan pour envesti dan ledikasyon sa bann zanfan pour ki zot annan en bon lavenir. Alliance Française i kontakte nou pour donn sponsor pour 17 manmay. Nou'n aksepte pour fer 17 manmay depi lannen pase. Sa lannen osi zot in kontakte nou, nou ava kontinyen pour fer donasyon pour zot. Nou'n fer pour sa lannen osi. Akoz nou'n fer pour zanfan Seychelles i vin pli aprann tou keksoz, an franse tou, angle, kreol tou sa. Soroptimist i en lot lorganizasyon non-gouvernmantal ki'n osi sponsor de lezot zanfan pour laklas franse pour lannen 2020. Direktris Alliance Française, Émilie Moutu, i dir ki sa ki sa de lakonpannyen pe fer i donn sa bann zanfan en loportinite pour en zour al etidye dan en liniversite franse. Je pense que c'est une grande opportunité pour les enfants, les Seychellois, d'être trilingues, de parler français, anglais et créole. Et l'Alliance française permet cela. Et c'est vrai que pour les enfants les plus défavorisés, ce n'est pas toujours évident de venir à l'Alliance française. Donc le Melvin Jones Fellows sponsorise 17 élèves et Soroptimist, une autre ONG seychelloise, sponsorise deux élèves pour toute l'année 2020. Je crois que les enfants les plus jeunes qui viennent du foyer de Nazareth ont 4 ans et les plus grands sont des adolescents de 17 ans qui viennent des différents foyers. Donc les enfants ont entre 4 et 17 ans et ont des niveaux complètement débutants, découverte de la langue, et des niveaux déjà plus avancés, B1, où ils peuvent discuter, peut-être rentrer dans une université française quand ils auront terminé leurs études. Madanm Moutu in osi azoute ki sa bann zanfan ki pe swiv sa bann leson i devoue dan zot letid. En gran lafoul dimoun in desann dan lavil Victoria apremidi pour get float kot travayer labank Absa in parade dan lavil, kot zot in promouvwar diferan servis ki sa labank pe ofer e anvizaze ofer tre prosennman. Float in pas sirtou lo laveni Lendepandans. Apard float, in annan divers aktivite ki'n organize pour adilt osi byen ki zanfan. I osi annan live band e DJ ki pe met lanbyans dan lavil. Reprezantan Absa i dir ki aktivite i form parti selebrasyon pour lans Absa dan Sesel. Zot dir ki sa i meyer fason pour regroup travayer e kliyan pour remersye zot pour zot lwayote e montre zot ki labank i pran kont zot lentere. Aktivite pe deroul prensipalman lo laveni Lendepandans e lo Freedom Square e sa i ekspekte ale ziska minwi. Lekip SBC in resaman ganny enformen ki en fanmir La Gogue in rekolte en zannanna drol, en rekolt par Madanm Lozaik ki fek konmans son nouvo pasyon. Detanzantan, nou kapab dekouver en plant ou fri avek en laform drol. Bann syantifik i krwar ki sa i akoz bann sanzman dan lanvironnman e klima. Sa semenn, nou lekip ti ganny enformen ki anler La Gogue, kot Madanm Jocelyn Lozaik, i annan en zannanna drol. Sa zannanna i annan plizyer latet ouswa kouronn parey nou apel li, konpare avek en zannanna normal ki donn zis en kouronn. E i osi annan plizyer bann pti latet. Mon'n plante kantite, mwan, me selman sa enn premye fwa mon war kalite. Me selman ler mon'n war sa kalite, me selman mon pa'n resanble. Selman ler mon'n fer en garson, mon tann ler pou al koup aye. Sa garson ler in al koup aye, be ler in al koup aye, menm ler ki war sa. I dir mwan, "Jocelyn, get sa kalite." Mon dir, ler i dir sa kalite, mon dir, "Kalite zannanna?" I dir mwan, "Wi." I dir mwan, "Koupe." Mon dir li, "Non, pa koupe, esper de trwa letan, apre mon a koupe." I dir mwan, "I ankor demi ver." Mon dir, "Be i pa demi ver li. I mir li, otour li koumsa." Wi, mon'n deza gannyen, be selman sa enn, sa kalite non. Be larestan mon'n gannyen en ta latet, enn mon'n ganny set latet, enn mon'n ganny wit latet. Madanm Lozaik i dir ki pou fer kado son paster sa zannanna. Annou revwar bann pwen prensipal sa bilten avan nou kite. Travay pou fer monte oter Danm Lagog in ariv 3.1 met e i ekspekte konplete ver lafen Zen sa lannen, kot i pou vin 6 met. En lot group fanmir i ganny lakle zot lakaz kot vilaz Lafous Anse Boileau. Lotorite por i fer serten sanzman lo lasose La Digue avek bi annan plis lord e asir sekirite bann pasaze. Premye ka lanmor avek coronavirus i konfirmen Lerop. E vwala, se la ki nou termin bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.